i ruszyły na czoło. Wychodzi szeroka polana, ale tylko przez moment. Teraz zmieniają Irving. Przepraszam, King's Ocean. Tuż koło niego galopuje szeroka polana. Na czwartym, piątym miejscu jest Heziolino. Całą stawkę zamykają Tebi i Norbi. I cały czas na prowadzeniu szeroka polana. Na miejscu drugim galopuje King's Ocean. Na miejscu trzecim to jest chyba szeroka polana. Na piątym miejscu Heziolino. Później Tebi i Norbi. Za chwilę konie wejdą w pierwszy zakręt. Na czele jest Irving, tuż za nim w tej chwili jest King's Ocean. Dalej pozostałe konie. I Irving teraz wyprzedza go po zewnętrznej King's Ocean. On obejmuje prowadzenie. Na trzecim miejscu jest w tej chwili szeroka polana, tu za nią Heziolino, przy kanacie bliżej Intrus. I rozpoczyna się już finish. Pierwszy ruszył King's Ocean, wszedł za nim szeroka polana. Te dwa konie mają w tej chwili przewagę. Szeroka polana po zewnętrznej atakuje prowadzącego King's Ocean. Polem rozpędza się Intrus, a tuż koło niego Tebi. I w tej chwili Tebi chyba jest już na prowadzeniu. Przy kanacie broni się King's Ocean. Tebi, King's Ocean. Na miejscu, o trzecie miejsce walczą Intrus i szeroka polana. Tebi, King's Ocean. Intrus i szeroka polana. Tak wygląda pierwsza czwórka. Stawkę zamknął Heziolino.